Onlar Şimdi hakkında. mozaikler daha sonradan oldu. Mesela 2000 sene veyahut da 1800 yıl evvel mesela mozaiklarımız harap olmuş, mesela bir mozaikimiz vardı. Gerçi onun ismine Amazonları yani birçok insan duymuştur. Filmleri yapılmıştır. Ondan sonra tarihi bir sesi var yani mazisi var. Onun mesela Urfa'da Halepli Bahçe'de sesi çıktı. Mozaik çıktı. Fakat hemen hemen 5'te 2 falan kayıp, harap olmuş. Onu bir arkadaş dedi ki bunu dedi yap dedi. Cihat Küçük o arkadaş, tarih öğretmeni, sanat tarih hocası. Yap dedi bunu ya. O dedi belki ben onu yarı boya olarak yapacağım. Ben de kalktım mozaik biçiminde o zaman bir çalışma yaptık ve çalışmamız da çok güzel oldu. Bir ayda biter, 2 ayda biter, getirip 5-5,5 ayda tabloyu yaptık, hazırladık ve Urfa'nın tanıtımında kullanıldı. Valla şimdi son zamanlardaki çalışmalarımda bir esri de var. Kıskançlık var. Kıskançlık da nereden geliyor? Mesela Bilecik'teki şeyler, mozaikler alındı, Antep'e gitti. Antep'e gitti, onlar için gene mozaikinden çok müthiş bir tanıtımları oldu. Fakat o zaman da ben bu çalışmalar üzerindeydim. Ben de dedim öyle bir çalışayım ki bunu, yani Urfa'nın tanıtımında bu şey olsun yani, kullanılsın. Gerçekten de yaptık, meydana koyduk. Yani Urfa'nın tanıtımında kullanıldı. Yani şeyimize ulaştık, hedefimize ulaştık. Yani. Şu an nerede sergileniyor tablonuz? O belediye reisinin, Büyükşehir Belediye Reisi'nin odasında tablo. Ama şimdi bizde bir alışkanlık var. Yani hep fırça elimizde yaptık. Ben şeye geçemedim, bilgisayar çalışmasına geçemedim. Çocuklar yapıyorlar fakat ben bilgisayarda bu mesleği yürütemedim. Yani reklamcılıktan bahsedeyim. Şimdi bunda yani olmayan bir şeyi yapırsan, üretirsen. Yani bunda bir üretme var. Fakat şimdi bilgisayarda kaldığı zaman ancak bir robot çalışma yapabilirse, aynı şeyleri tekrarlamış olursa. Fakat burada öyle değil. Yani kimsede olmayan bir şeyi, vakti yapılmamış bir şeyi yapmak, üretmek, yapmak, bir eser meydana getirmek, bir şeyler yapmak. Yani geleceğe bir miras bırakmak. Yani bizim amacımız. Şimdi ben bunu yaptım, indirdim. Ben 200 sene, 300 sene, 500 sene bu soyla gene kalacak. Çünkü bir yıpranmazlar. Şimdi diyelim ki 2000 sene evvel bir tablo vardır. Ama hala duruyor değil mi? Mesela adam bakacak güzel bir şey diyecek, ellerine sağlık. Yani biz değil ki bir tane eser kaldığı zaman geçmişler desinler ki ellerine sağlık, sağ olsun, bir şeyler bıraktık. Amacımız geleceğe bir şeyler bırakmak. Yani 6-7 senedir biz bu amaçla çalışıyoruz. Çünkü niye? Şimdiye kadar çalıştıklarımız hep kayboldu. Fakat gelecek kalması gereken birer eser bırakalım amacımız. Mozaik çalışmakla bir resim, bir roman çizimi var orada. Yani eğer onu takip etsek bir şey yani o bir serüven, bir macera sesi olduğu için yani çocukluğumda hayal ettiğim bir resim, bir roman gibi bir şeyi üretmiş oldum. Evet. Ondan sonra şeyi ürettik. Böyle çalışmayı. Göbekli Tepe. Göbekli Tepe. Arkadaşlar bir tane karalama yap. Bunu yaparken de bazıları bir gülüydü. Dedi ki nedir bir kağıda? Hatta burada bir yıpranmış bir kağıda yaptım ben. Dedi ya sen bir aydır buna niye emek verirsen? Yazık yani, günahlı. Yarın çöpe atacaksın. Evet. Fakat böyle geçmişte bir çizgi romanın bir sesi bak. Yani çizgi bir roman yapın dedim. Ve bu arada bir çizgi bir romanın sesi var yani, havası var. Evet. Yani geçmişte hayal ettiğimiz şeyleri gerçekleştirdik burada. Evet. Kültür Müdürlüğü'nde bazı arkadaşlar nakış motif sülemesi için beni istediler buraya. Hani dediler ki bize artık gel buraya. O cami süslemelerinden falan. Bize yani bunun dersini ver. Ben gittim orada ders verdik. Fakat şeyin ilgisi yok. Yani devletin ilgisi yok. Ben 2 sene yaptım. Kültür Müdürlüğü'nde resimden motif kursu verdim ben. Fakat ilgi yok. Yani ilgi ne ki? Yani şey yok yani bilmiyorum yani ben istek yok herhalde. Bir talep yok. Var mı hani? Valla ben yetkililere diyecek hiçbir şey yok. Bugün Antalya'da ressamlar yer ayrılmıştır. Yani ki gerçekleri konuşmak ister. Ben dobra konuştum. Bugün Paris'e ben gittim. İnan ki böyle bir semt vardı.
yüzlerce ressam oturmuş orada portre çalışıyor. Daha dediğim 70 yıllarında, bak 70 yıllarında o tarihi semtte yüzlerce ressam tablo yapıyor, tablo çalışıyor. Bizim Irak'ta duyduğum kadarıyla Antalya'da var. Ressamlara bir bölüm ayrılmış. Orada resim çalışmaları yapıyorlar. Herkes resmin sesini böyle açık bir alanda sergisini yapıyor. Fakat bizim Urfa'da yok. Ben Urfa'da 50-55 senedir grafik ve resim sanatını yapıyorum. Ben hiçbir ilgi görmedim. Arkadaşlar da var, ressam arkadaşlar. Hani dernek kurmuşlar, bir şeyler yapmak istiyorlar. Fakat yani bunu öncülüğünü yapmak lazım. Yani devletin öncülük yapmak lazım. Devlet size açık bir kapı bırakacak ki sen de gideceksin devletten talep edeceksin. Yok ilgi olmaktan sonra yani ister istemez sen sessiz kalıyorsun. Evet. Urfa'mız bu kadar tarihi yer değil mi? Evet. Şimdi Türkiye'nin en tarihi yerlerinden birisi Urfa. Fakat sanata ilgi yok. Yani sizde halktan da yok. Ama halktan bilen var. Mesela diyelim ki azınlıkta kalıyor. Onun için ilgi olmadığı için yapsa sen de gidip saklanırsan yani istersen bak ben saklanıyorum. Şimdi gerçeğini söylüyorum. Evet. Yani hatta bir de resim dese adam bir ayıp yok. Resim niye yapıyorsun? Günah yok. Yani uzaklaşırsan ha. Gerçek olarak sen seni koymuyorsan. Ön plana bırak koymuyorsan. Yeteneği olan herkes yapar. Yetenek olmasa Ya kendisinde cevher olacak. Yani merak yapacak. mı acaba? Merak mı olması gerekiyor? Merak olması lazım. Benim bildiğim yani çok güzel 2 tane 3 tane selam ben bayanla karşılaştım. Biri Diyarbakır, biri Urfalı. Benim çocuğum böyle yetenek var ama yok mu? Niye talep yok? Talep olmaktan sonra çocuk niye heveslensin? Ama bilse ki bir tablodan bu kadar para kazanacak. Kalkıp yapmaz mı? Yapar. Yetiştirir kendini. Yetişmiş olan var Urfa'da.